Nos a konfrontá tempu difísil den nos pais, pero tin un lus ta bria den horizon djayá. Den 2021 tin kosnan grandi pa Kòrsou, ku Luigi van Eijden na timon. Den nòmber di Dios tur kos te kana bon. Un lider ku ta tra, inkansabel sin desesperá, su amor i preokupashon ta su pais. Un hòmber íntegro, inteligente i kapas. Luigi van Eijden i komun ta ku Kòrsou. Pueblo, no desesperá. Bo salbashon ta na kaminda. Komun a yega, e solushon duradero, real i sigur. Usa bo sentido komun. Komun t'esun den 2021. Felis Pasku! Komun t'esun den 2021. Felis Pasku! Esei tabata palabranan di Luigi Faneyte na introdukshon dje programa awe di Partido Komun. Netty konta, felis anochi. Bon nochi, aki na Hulanda den un weer. Mi tin bastante awaseru, mi a komprondé ku tin storm Bella na kaminda. Dus amo kuminsá sinti e un tiki si aki na nan kaminda ku mi ta biba. I bon tardi pasobra na Kòrsou ta kore un rumor, mi no sa ku ta bèrdat, si nan por konfirmá pa nos, ku tin algun bario ku a pèrdè koriente. Konta kon a bai ku e dia di fiesta di ayera i di awe konta ku e famianan, konta ku tur kos shonnan. Sigur sigur. Welkom, welkom seka nos bon bini yo plataforma entrevista ku anto awe nos ta ban a hiba e programa di Partido Komun normal di djaweps i mirando ku djaweps tabata bispu di Pasku tienda tabata druk supermerkadonan yen yen movishon den konsulta ku e lider maksimo di Partido Komun ku ta Luigi Faneyte nos a bin hasi e kambio pa nos programa awe djasabra dos dia di Pasku awor aki ku ta nuebe or na Hulanda i tres or no kuater or aya na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini na e lider di komun ku ta Luigi Faneyte. Luigi, kon ta? Bon, felis Pasku oyentenan, televidentenan, Natalie ku Javier, pa bosan tambe felis Pasku, bendishon. Ounke ku ta un aña hopi difísil, mi ta kere pa henter mundu, sigur enenan ku ta mas den nesesidat. Nos a pasa dianan aki den esfera familiar di mes, nan tambe tin mester di nos atencion. E esfera priva, hopi importante. Despues di seis luna, mas cu seis luna di trabou tur dia, nan tambe merece un tiki di nos atencion. Ya, Kòrsou, manera bo sta mes ta mira, e esfera di Pasku tòg ta un tiki otro e aña aki. Di mes pa Covid, di mes pa e medidanan tambe ku tin en place, pero tòg tin hende ku sigur hasi nan komprasnan manera ta tur aña pa purba tòg di krea un ambiente di Pasku manera nos a kustumbrá aki na Kòrsou. Esei ta e realidat, pues nos ta purba di make the best of it manera nan ta bisa na ingles. Komo lider di Partido Komun, kiko abo komo lider lo deseá e pueblo den e situashon aktual ku Kòrsou ta pasando pero ku ta Pasku? Sí, manera mi a bisa kaba i manera mi a bin ta bisa tambe, lo mi keda bisa tambe, Pueblo, no desesperá. Bo salbashon ta na kaminda. Komun a yega e solushon duradero, real i sigur. E kambio berdadero nos ta bai p'e. Den 2021, usa bo sentido komun, pasobra riba komun no tin ningun. Esei ta mi mensahe di speransa pa e pueblo komo Kòrsou su lider humilde, hende di tur hende, pueblo di ariba te abou, no desesperá, nos ta na kaminda. Anto ke konfiansa ku bo depositá den nos, nos ta bai pa e kambio real, berdadero i sigur pa un mihó porvenir i prosperidat pa nos pueblo, generashonnan aktual i futuro generashonnan. Ta basta awor di biba den miseria, biba for di kontròl, kaminda ta un grupito so ta probechá, anto e pueblo. ta esun ku ta keda e víktima. E momento di kambio, destino, historia, universo mes a butele den nos man i ta pa e kambio ei nos ta bai aworakí ku Partido Komun. Esei ta mi mensahe n'e pueblo, un mensahe di speransa pa e pueblo no desesperá, pasobra e kambio real i e solushon berdadero ta na kaminda diesnuebe di mart 2021. Nos ta spera pueblo ku bo ta depositá bo konfiansa den nos for di 30 i 31 di yanüari kaba pa nos pasa e pre-elekshon ku e kandidato mínimo di 788 firma i despues pa nos bai elekshon pa nos por haña un konfiansa abrumador pa realmente nos por ehekutá e kambio pueblo ku tanto abo ta anhelá p'e. Ku bo konfiansa so nos por hasi esei i p'esei nos ta spera ku e pueblo na un manera abrumador ta bai depositá su konfiansa den man di komun. Danki. Palabranan di Luigi van Nijten, lider di komun. Luigi, awe ta un dia ku nos ta hasi programa un tiki mas sosial, manera nos ta komprendé bosnan di diferente miembro di bosnan ku ta presente. Kua nos ta kuminsá kuné, Luigi? Bon, laga mi kuminsá asina ke. Mi no sa si mi man drechi drenta kaba. Si no, nos ta bai pa esunnan ku ta den rei pa drenta. Laga nos kuminsá promé. Señor Gregory Gonzalez, e ta ei online kaba? No, mi no ta mira Gregory tampoko. No, mi no, mi no ta mira Gregory online, anto ami lo ke pidi tur hende ku ta den kaba, si nan por like i share e programa pa asina mas hende por ser rekonosí ku ken ta e miembronan di komun. Laga nos kuminsá ku esei. Tur hende ku ta den kaba esta di komun i ku ta sigui nos, like i share e programa pa asina pueblo por ser rekonosí ku esnan ku ta riba e e lista di komun ku ta bai pa e kontienda elektoral. Awe shonnan boso ta bai risibí komun den bosnan kas, den bosnan hogar, den riba bosnan telefòn, computer, tablet, wat dan ook. Awe bosnan ta bai risibí ken ta esnan ku ta pará riba e lista di komun. Dus laga nos kuminsá like i share, esei ta promé kos ku nos ta bai hasi. Tur miembro di komun ku ta pará den rei pa subi, like i share e programa pa asina mas hende por ser rekonosí ku boso i boso partido. Lokual e hende ku nos tin promé den rei despues di Luigi ta Cor Elshot. Nos por kuminsá kuné, le? Laga e drenta, sí, laga nan drenta. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, sí. Bon tardi, bon tardi, Natalie. Bon tardi, Javier. Don Tardi. Luigi van Eijten. Eh? Bon tardi. Tardi. Bon nochi, Bon, pa Hulanda. Ai ku Pasku. Bon, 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 Javier. Nos ta den ambiente. De ambiente, sí, ta great. Na mi puntra asina aki, un Pasku aki ku un komo miembro di un partido polítiko, ke esaki ta bisa bo komo miembro di komun? Ki bo ki ke feeling ta? Tin un feeling otro aña aki den un Pasku komo miembro di partido komun? Mi ta masha honesto ku mi mes, maner bo ta hasi mi e pregunta aki, mi kurpa ta kue kippenvel. Mi sa si bo por mira nan. Javier, oyentes, e kos aki pa nos ta un kos hopi, hopi, hopi importante pa Kòrsou. Nos ta pasando tantu, tantu pa loke ta e situashon ekonómiko di Kòrsou, anto no papia mes di Covid, paso nos tur, bosnan tur, henter mundu ta sintá paden den un tipo di lockdown ku ku akinan nos tin lei seku, ta awa so tin mag bebe, eh? Pero pa nos por pa nos por enfatisá ku Partido Komun Puki Alberto a lanta e partido aki pa bai drecha e situashon di pais Kòrsou. I ora ku tin un ora ku tin un krisis, ta den krisis bo ta haña hendenan ta lanta pa bai solushoná problema. Ya. Anto bo ta mira duidelijk ku den Partido Komun tur hende ku ta ku ta pará kla pa kuminsá traha no ta hende ku a drenta pa bin tuma kos ni nada. Nos tin nos tin un preparashon, nos a nos a nos a traha diferente proposishon di lei pone riba riba nos Facebook kaba. Ya tur hende ta na altura kiko Partido Komun ta bin hasi. Partido Komun ta bin kore stage. Partido Komun no ta bin no ta bin free will. Si, nos ta drenta pa traha, esei nos ke bin hasi. Dus e sintimentu ku ami personalmente tin awor aki ta un sintimentu di un Pasku ya pa nos tur, manera mi a bisa kaba, un poko minor, pero despues di aña nobo nos tur ta drenta ku hopi animo den e aña nobo pa bai traha. Sí, ta importante. Laga nos wak e siguiente ku ta den rei akinan pa bisa ke hopi hende lo ke mir'é huntu ku nos. Ay, Jesurun, ay, kon ta? Ay. Hermano mío, bon Pascu, Natalie, un saludos. Anto, ah, bon, um, ami ke bisa no, um, como mira bo sa, um, Kòrsou di um, aña 60 pe riba, aña 60 tabata un, bo sa, um, mini oro, aña 70 mini oro, aña nan um, 80, 90 mini oro. Awor aki nos ta bai completamente atras, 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 pobresa, desempleo, kaya nan ta malu, tur kos, um, um, ya, um, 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 enseñanza, terrible. Ya, bo sa ta pasa um, tambe? Kòrsou aki semper pueblo a bosa a bosa vota pa karanan robes, hendenan oportunista, hendenan um, o yama nan Alibaba, e ladronnan. Nan ta wapan ik, ik, ik en de rest mag stikken. Esei ta e fracaso di no Kòrsou. Anto ya, ta p'esei awor aki um, e partido aki el a bini pa rescatá Kòrsou di e bo sa e pos, e um, miseria di oscuridad cu nan a pusha nos aden. Un pobresa increibel, mi ruman. Banda riba, banda abou, unda cu bo por bira pobresa. Esey ta escohonan hopi robes. Comente nos ta wak caranan bunita, caranan cu um, un smile, Tur e kona ki ta sa wak um, un sirko. Un sirko ta. Pasobra ta den salida tanta nabu um, arroz, funchi, corn beef, etc. etc. Anto despues kon ta mira nan nunca mas. Ta un set di hipócrita. Un set di hipócrita. Anto e kos ei tin ku stop. E tin ku stop for once and for all aki riba nan. Hende di Kòrsou, por fabor, ora ku nan a bini ku corn beef, funchi, de koni riba bo, ku e nan ta bo sa, bo bisa nan danki, anto ora ku bo bai den e urna, ei bo ta si drap bashe pa partido komun. Komun para todo el mundo y komun hoy y komun mañana. Masha danki, Javier. Ok, ora bes hay que menciona eke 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 de rest mas teke, oye nos tin ku sigui di mes ku esun ku ta autor di e e kos aki, no mi ke meni Giancarlo kon ta? Giancarlo. No sé, no sé. Mi ta biu. Kon ta ku bo Giancarlo? Feedback, mi tin ku usa, mi tin ku usa mi gosa no. Besan ta yana un delay di mi. No, no, bo ta yaña bo, bo ta dando ok. Ami ta, ami ta skucha bon bon. Ah, ok. Pero pa sigur mi ta put'é ya feedback. So aki den nan mi ta klink un tiki, hone. Mi ta den un studio barato aki, hone. Bon, mi ke yama tur hende ku te tur hende ku te presente, uh, Feliz Pasku alsnog. Um, anke ta. Despues di ayera, pero awe nan ta konsiderá Pasku ainda. Mi ta desea pueblo di Kòrsou un felis dianan di fiesta i tambe si nos no topa bèk promé ku fin di aña, un felis aña tambe 2021. Si nos wak bèk 2020, e ta ta un aña di hopi challenge, e ta ta un aña ku hopi kos nobo nos a konosé, anto Eigenlijk nos nos a haña un spiel pa henter mundu ku nos kada un a siña konosé nos mes mas mihó. Anto Kòrsou tambe a haña e spiel poné su dilanti. Anto mi ta spera ku tur hende ku ta skucha vooral Facebook, radio emisoranan tur paga masha bon tinu Kiko kada ken ta trese komo kontenido pa bai bin goberná bo pais? Paso gobernashon ta algu masha masha importante pa bo pais. Ami ta ta un dje personanan ku tabata bisa, Ai no, mi no ta mete ku politika mas pasobra mi ta kansá, mi no tin gana di hasi e kos aki. Mi no ke bai ei den mes pasobra e ta shushi, pero lamentablemente bo no mete ku politica, politica ta mete ku bo. Anto ta pa e motibu ei, ta pa e motibu ei mes komun ta eksistí awe. Ta p'e motibu ei komun ta eksistí pasobra si gobièrnunan di turno hasi nan trabou manera mester ta, awe lo no ta tin komun, tin mester mes. Men komun a bini, manera mi koleganan dilanti a menshoná kaba, komun a bini pa salba Kòrsou di bèrdat. No ku palabra bunita, no ku kara nèchi, bon di puiru, kos ta ei, pero real, real solushon nos tin. Mi ke bisa tur hende ku ta bai urna bai vota diesnuebe di mart 2021, skucha kontenido di kada un partido ku ta bai elekshon. Anto al final saka bo konklushon. Mi ta sigur ku ora bo shòbel den tur, bo desishon final ta Kòrsou un munisipio hulandes nobo. E nòmber so ta papia pa su mes. Ok. Ey, mi ta bai, mi ta bai pidi Ike ku Cor pa nos por a despedí na un rato asina, pasobra mi tin mas hende pa subi den e studio, modo ku nos por hinka mas kara aden. Awor aki kaba sí mi por hinka mas kara, pero tin hendenan pará pafó pa drenta, anto nan no por drenta Ok, ruman. Un bon aña pa bo. Un bon aña pa Natalie tambe. Danki, danki, danki. Laga mi saka toch. Ok. Tur kos bon, tur kos bon. Feliz aña. Ok, Feliz bon, aña, ciao. Cor. Sí, danki, igual. Ok, mi tin un kada nobo kinan no. Esaki no ta kla ainda, mi tin un kada nobo kinan pa ami. Na mi wak si mi por lesa e nomber pa mi introduci el e bon. Shadeska. Shadeska de Wend. De Wend. E ta kla? Aha. Bon tardi, bon tardi. Netty, bon tardi. Javier, bon tardi. Tur sobrá otro miembro di famia komun, bon tardi. Bon tardi. Aha, Netty, kontentu di por ta live huntu ku bo. Mi ta admirá bo mashá, e manera kon bo ta presentá e programa, mi ta un fiel admiradora di bo. Vooral Danki, ora Shadeska. bo ku kita diskutí kabes kabes. Danki, Ok. Shadeska, danki, danki. Sí. Un Mi kier placer. hasi, ok, mi kier hasi uso dje oportunidat tambe pa deseá pueblo di Kòrsou kompleto un felis Pasku asnòg. Anto ya, e aña ku ta bai drenta awor aki ta bai bira un aña ku hopi reto, un aña ku no ta habri, ya, mi no ke bisa negativo, mi no ta gusta e palabra ei, pero tòg no muchu bon. Pero huntu ku komun mi tin e kompromiso, mi ta komprometé mi mes na bringa, na salbaguardiá pa sigui dilanti pa trese Kòrsou bèk riba nivel. Ya, mi prioridat ta enseñansa, nos mester di un kambio di mentalidat kompleto, nos mester elevá e manera di pensa di nos pueblo, pasobra nos pueblo tin ora ta pensa ku nan no por. Nan ta ménos, pasobra asina a nan a wòrdu doktriná años tras di años, ku nan no por, ku nan ta ménos, pero al kontrario, mi ta traha den e ramo di enseñansa, anto mi sa ku nos tin hendenan kapas, hendenan ku hopi. Fantasia, dinamismo. Dus nos por, nos por i nos ta ban p'e tambe. Nos mester transformá e kambio di mentalidat, anto asina nos por trese nos enseñansa i trese nos pais bèk riba e ruta kaminda e ta meresé di ta. Anto huntu ku Komun nos ta ban p'e sigur sigur. Shadeska, mi ta kontentu ku bo ta huntu ku nos komo un di hende muhénan ku ta riba lista di um, Partido Komun. Mi ta probechá di hasi uso di e oportunidat aki di puntra bo tambe komo un hende muhé un pregunta hopi ku ta altante ku tur hende eigenlijk bo por bisa a manera spanta. Awor aki den remarkenan tambe e pregunta ta bole bin, e mesun kos ta bole bin. Anke ku Luigi i Puki ya a splika kiko tabata ta nan intenshon i kiko nan tabata ke men i a splika ku no ta manera hopi a komprondé e kos ta, pero komo un hende muhé i riba lista di Partido Komun alabes un maestra di skol, kon abo lo por splika e parti di e famoso kon e kos ku a wòrdu publiká di e parti di spiral? Pa asina esnan ku ta sigui nos por komprondé for di boka di un hende muhé miembro di Partido Komun. Mi tin ku kuminsá na bisa ku e problema ku Luigi a menshoná esta ku mamanan yòn, muchanan yòn ta haña yu, ta un problema real. E ta un problema ku ta eksistí den nos komunidat i e ta un problema ku ta stroba nos pais di bai dilanti. Mamanan yòn ku nan mes no a kaba di desaroyá ainda no por haña un yu pasobra nan no sa mihó kiko pa ofresé i kiko pa siña nan yunan. Ya, Luigi ta un persona straight, esei mi ta gosa di dje. El a bai straight to the point, anto el a bisa kiko e ta para i kiko e ta pensa. Ami komo un hende muhé ta bisa nos mester di un solushon. Nos mester di di manera pa ataká e problema ei strukturalmente, eduká nos hendenan mas mihó posibel, laga nan komprondé ku kisas spiral ta un di e opshonnan ku nan por usa pa pa nos kombatí e problemátika aki. Edukashon ta importante. Edukashon pa bo siña bo hendenan ku si bo no ta kla prepará pa algu, no bai p'e. No hinka bo kurpa den dje. Forma bo mes. Nos tur por lanta i kai, pero ku enseñansa, ku formashon, nos ta riba e bon kaminda. Anto, Mi ta di akuerdo. Mi ta di akuerdo ku mester trese solushon pa e problematika aki. Mamanan yòn ku ta haña yu sin por eduká nan na drechi, sin tin manera di kria e yunan aki, ta un problema hopi serio, no solamente pa e mayor, pero prinsipalmente pa e mucha. Anto mester buska solushon. Mester buska solushon, sea ta un òf otro manera di di uso di antikonseptivo, e hende mester por komprondé si kiko e ta bezig kuné. Pasobra na momento ku e komprondé e ta realisá, ey, mi ta robes, mi mester dje kambio, e ta bon pa mi mes. Anto asina nos por sigui. Mi ta spera ku e tabata duidelijk. Lo bo bisa pa e aña binidero na nos muchanan, nos hóbennan ku nan tin ku drenta e aña aki, kon nan lo lo por mira e aña aki? Kòrda bon ku ta bai bin aña 21, hopi hóben tambe lo por tin e oportunidat pa hasi nan uso di derecho di voto pa promé bia. Kiko lo bo konsehá òf kiko kon lo bo pa bisa e hóbennan aki pa Bo hasi sa uso Netty, di e hopi be na oportunidat? final di aña, hopi hende ta deseá, nos ta deseá, e ta manera un Un rima ku nos ta bisa. Mi ke deseá bo pas, prosperidat, abundansha, pero eseinan ta kosnan ku nos tin ku krea. Bo pais mester duna bo e oportunidat pa bo tin pas, pa bo tin abundansha, pa bo tin tur kos ku bo mester pa bo biba trankil. Anto n'e momento aki nos pais no ta ofresiendo e kasnan di famia esei. Pero ta p'esei komun a bin, pasobra nos sí ke ofresé e e e pas, e abundansha, e prosperidat. Anto mi kier a pidi un i tur, nos muchanan, nos pueblo, nos tienernan, nos mayornan, pensa, laga nos analisá. Nos ke ofresé Kòrsou kompleto un Kòrsou saludabel. Ya, skucha tur, skucha nos tambe. anto forma bo opinion. Alo, boso a tende mi? Sí, nos a tende bo. Ok. Sí. Sí, masha masha danki na Shadeska i Giancarlo. Nos tin tambe abou um, Cor tambe ku ya a duna su felicitacion di Pascu kaba. Mi ta kere pasobra mi ta haña melding Javier ku tin mas hende ku ke drenta. Mi ta kere ku lo ta bon si nos despedí di di nan ku a hasi nan palabra kaba i laga duna oportunidat pa otronan ku ke drenta den studio, no abou so, pero drenta den e programa mes di, di um, StreamYard. Sí, laga mi Sí, tene último Javier. palabra di Giancarlo. Ja. Ah, Giancarlo ta di mute. Giancarlo ta di mute. Mi, mi ta di mute? Sí, awor, awor sí mi ta tende. Sí. Sí, mi ta desea tur hende bo mesa un bia mas bon Pasku i tambe felis aña nobo. Anto ora nos drenta 2021, shonan ta alerta, skucha tur programa, skucha hopi, siña bo mes kiko ta kome di bebe, paso politika, si bo no mete kuné, e ta mete ku. Pasa bon 2021. Masha danki, Giancarlo. Ok. Uh, Jessica, bo palabranan. Sí, pueblo di Kòrsou, um, komun tei, komun ke yuda, komun a bin pa yuda, komun no ta hala atras, komun no, no ta bek. Ni ami, ni mi lider, ni mi sobra hendenan di partido. Nos tei pa yuda. Ya? Mi ker a desea bosnan tur un felis Pasku, un felis Aña Nobo tambe. I kòrda, nos ta ban p'e. Felis atardi. Danki, Shadeska. Aha, ay Bonete, yo Javier. Ok, ciao. Yadira Beslik, feliz uh, dia abo na Kòrsou. Mi ta mirando ku bo ta di mute. Bo tin ku kita e mute for bo. Ja, awor si Feliz kòbai. tardi. Yes, bon tardi Netty, bon tardi um, Javi, bon tardi mi lider, bon tardi Bon na tur tardi, sobrá. Yadira. Welkom. Ah, personanan ku ta bezig ta wak nos muy en especial, henter e famia di komun. Mi ta den auto, pasobra nos ta bezig ta trahando, nos ta grabando pa nos ah, boletin estelar awe nochi, un programa, un parti especial di dje, pero ta importante pa ami tambe komo miembro di komun por kompartí anto ah, laga e personanan sinti ku di bèrdat nos kurason ta bati ku nan. Kon bo pasa Pasku, Yadira? Ok. Ma pasa Pasku, um, eigenlijk mi, mi ta bay bisele gewoon pasobra bo sa Gavi ku ami ta un hende hopi bot. Um, e tradishon no a kita hopi for di nos komo famia i amigunan. E tradishon an a, a keda tòg serka nos ku nos a bini huntu. Awor dor komo ku uh, nos no tabata tin mag di bai kas of nos no tabatin mag di sali for di kas despues di nuebor, ora ku nuebor a bati ku ainda e gezelligheid tabata hopi haltu, ainda e ambiente tabata hopi kayente, nos a disidí ku tur hende ta sleep over te mahinta seis or ami a yega mi kas. Dus nos a hasi habri e noche buena tòg asina ei. Ok, Paso great. e ta difícil, e ta difícil pa um, e aña aki nos a bisa. Nos tabata ongeveer un 12 persona. Nos no por a kere te ku shete persona, paso e, e, e ambiente tabata manera nos ta acostumbrá kuné, no? E, e, e pa tòg ta huntu. Dus mi ta bi ta bisa e kos promé ku otro hende bin bisa, sí, pero m'a tende ku Yadira tabata den famia tòg. No. Mi mes ta bis'el ku tòg nos a pasa huntu, Pasku atardi atrobe bini huntu, anto ya e e ta e ta un parti um ferfelu, bo ta purba bisti bo mondkapje, pero e tabata tòg den famia. Dus esei tabata mi Pasku um ku por otro no, nada di fiesta, e fiesta popularnan, nada di eseinan, anto mi ta kere un bia mas nos a nos a ya nos a wòrdu fòrsá um pa por biba ku ku por otro, por Ja. otro den famia, den union di bèrdat. Mi ta kere hopi hende mester a bibele ku no por a chep seka oma, chep seka famia un tiki anto bai fiesta, ne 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 ne. Tur hende mester a keda huntu di bèrdat, anto di bèrdat nos sinti kiko ta nifiká Pasku. Dus e tabata pa ami hopi bunita. Hopi nechi. Kon abo ta mira e aña binidero, Shadira, ya komo tambe ku bo ta den kontienda pa elekshon? Dus kon bo ta mira e aña binidero i kiko lo bo bisa esnan ku ta sigui nos i konvensé nan pa vota pa abo riba e lista di komun? Bo sa, Netty, bo sa e temporada di kampaña, ta bèrdat e palabra ku bo a usa, bo tin ku hasi todo posibel pa bo por konbensé e personanan pa nan por bisa, ey, mi ta bai ku e partido, no solamente ku mi, ku tur persona ku ta huntu, pasobra ta den union ta e úniko manera ku nos por bai logra. Anto manera mi ta bisa atrobe, no solamente Partido Komun, pero mas partidonan ku lo tin ku bai traha pa nos ta riba e mesun liña, pa asina nos por komprondé otro. Ke men pa nos por sa ku desishonnan ku wòrdu tumá di bèrdat ta desishonnan ku ta kombení e pueblo, e totalidat. No ta kombiní solamente pasobra nos ta pensa esei, simplemente pasobra e ta kombiní tur hende. Anto mi ta kere e loke ku nos a bin ta demostrando ku solushon, pasobra hopi bia nos tin e tendensia òf nos a kustumbrá, e ta e ta nos kustumber di hiba un kampaña, nan ta yam'el sushi no, nan ta yam'el bo sa bo ta tira lodo ku tur e tipo di kos, e ta un kustumber, pero mi ta kere awor mas ku nunka nos a drenta den e periodo meskos ku nos tin un normal nobo, Nos ta drenta den e periodo ku no tin, no tin espasio mas pa hopi kos ku nos tabata kustumbrá kuné. Anto un di nan ta e manera di ekspresá, un di nan ta e manera di drenta den konsensus ku otro. Dus mi ta kere, mi ta pidi Dios Todopoderoso e oportunidat pa nos komo pueblo risibí e espíritu di disernishon. Hopi di nos miembronan a bisa kaba kiko nan ta para p'e. Ami no ta ni wòri pa bo vota pa mi. Vota pa kualkier hende ku ta komun, sigur pa mi lider, pasobra ta e ta esun i i i manera Puki ta e ta esunnan ku ta sinta anto ta trese ideanan huntu ku nos pa kumbinensia, pa kombinensia di tur sobrá hende. Ke mende pa ami, e espíritu di desernishon ei mi ke pa e ta algu ku ta drenta den kada hende su mente, nan manera di mira kos, loke ku nan ta skucha, kiko ta bai kombiní nos di bèrdat, kiko ta bai kombiní nos, e koi nos tin ku para ketu na dje, kiko realmente por sosodé. Anto ku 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 manera manera Luigi ta bisa semper ku ta real, manera Jadeska kabi bisa ku ta real. Osea no solamente bo ta bòt den bo papia pero ku ta kosnan ku epa ku e dies florin aki esaki mi por ofresé boso. E situashon ku bo ta den aki esaki ta e mihor kambio. Ke mi atrobe, nos a usa palabranan masha bon i simpel. Skucha, skucha no solamente komun, skucha tur sobrá. Anto ku e manera di pensa, e manera ku nos por bisa esaki, no, e ta, e no ta real. Atrobe nos ta kai den e mesun e e sirkulo visioso ei. Bo ta papia na e mesun kos ku mi a tende kuater aña, ocho aña, dies aña pasá. Pero pa esunnan ku ta bai representá e pueblo otro aña ku Dios ke, berdaderamente ta esunnan skohí, awor aki mi ta kere hopi spiritual, ku ta nan por bai trese e kambio ku di bèrdat Kòrsou no solamente ta meresé, pero ku e mester a haña ratu kaba. Vooral awor e kinanan den e situacion cu nos ta di un pandemia cu ami tin sigur cu hopi di nos no ta comprende di unda e cos aki por a sali. Ja. Rita, danki cu bo tabata hunto cu nos. Um, mi ta gradeci bo. Nos ta pasa mesora pa un otro miembro di um, comun, cu ta Geronimo Gulu. Feliz cambio di aña. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, mi amor. Tur cos bon na dushi pueblo. Na tur cu ta scucha boso. Bye, Netty. Bye, Javi. Bye, Bye, mi bye. lider. Jerónimo Gulu, bo mic ta será ainda. Si bo los bo mic. Sí, e ta riba mute. Oh, el a kai afó. Ok, nos pasa mesora pa un otro un caballero akinan, Antonio Reboledo. Yuda mi ke fam. Bo mic tambe ta será asi. Sí, awor. Awor sí, kòp bai. Felis, felis atardi na Kòrsou anto bon nochi pa tur esunnan ku ta sigui nos na Hulanda i otro lugarnan. Sí. E nomber tabata kasi bon, Antonio Rebolledo. E ta Oh, spañol. Rebolledo. Spañol ta, ok. Ok. Sí, korekto. Kòp bai ki dia di Pasku ke ka abo Na un primer lugar, palabra. bon, ya. Bon, mi ke kuminsá na gradisí boso, Javier. Natalie, danki pa e oportunidat. Luigi, nos lider den e team. Anto, Danki, danki, danki. Bon, ami ta e ingeniero den e team. Ke men ami semper mi focus ta pa mi tene kosnan hopi, hopi kòrtiku anto al kaso. Anto, si mi laga mi kuminsá na bisa di kon a join Komun, ami no ta un hende ku nunka a mira mi mes den mundu di polítika. Esei no ta algu ku nunka a yama mi atenshon, pero komo ingeniero bo ta sinta den banda anto bo ta mira kon e pais ta bisa ta kai den otro. Anto esei ta pone ku bo ta haña un obligashon moral ku bo tin ku step in anto bo tin ku yuda. Anto ta pa e motibu ei mi a disidí di tòg step in anto pa nos ban traha pa drecha e pais aki. Un pais bunita, un lugá great, un paraiso ku nos tin. Anto simplemente nos tin ku pone kosnan na òrdu, anto di e manera ei nos por rekuperá kosnan. Interesante pa tende aki. Mi ta hopi interesá pa mas despues nos por sigui kombersá mas riba e pidi di pone kosnan na òrdu. Lichi ta smile paso e palabra ku bo usa pone kosnan na òrdu mi tin masha gana di sa kon abo ta mira pa pone kosnan na òrdu bèk. Pero ban mantené un ratu riba e suerte di fin di aña awe. Ki ta bo palabranan i deseo di bon aña pa e pueblo di Kòrsou pa Mano di nos kambia aña? Bon, na promé lugá, Pasku kaba di pasa, pero mi ta spera, mi ta spera ku apesar di tur e difikultatnan, e aña aki ta un aña hopi, hopi difísil. Tabata tin personanan ku a pèrdè ser kerí. Mi ta, mi ta ègt deseá di kurason ku tòg Señor por bendishoná boso i tòg bosonan por logra di haña un smile den boso kara. E tabata algu difísil pa 2021 nos ke bai traha na hasiele un bon aña, no solamente ku deseonan, ku palabranan, sino parti di komun nos ke nos haña e oportunidat di tenta i traha den lokual ku nos ta por traha hasi e aña mas mihó. Stòp e fondonan bai kaminda nan tin ku bai. Pone trabounan kaminda nan mester ta. Esei nos ke bai hasi. Esei ta esei ta e tarea mas simpel ku kualke polítiko tin. Tin un deber, anto bo tin ku kumpli kuné. Anto esei mi ke deseá na tur hendenan, depositá bosonan konfiansa den nos. Mi sa ku no ta fásil. Durante tur e añanan, nos tur, incluyendo mi tambe aden, nos tur a wòrdu gañá. Mi sa ku e ta e ta algu hopi difísil. E ta hopi difísil pa pidi pa boso depositá bosonan konfiansa den un kara nobo. Boso no sa ki bosonan ta ferwagt di nos. E ta algu difísil. Pero Pa nos por logra e kambio ku nos tur ta deseá, kambio ta nifiká ku nos mes tin ku kambia. Esei ke men ku nos mester tin e kurashi di durf algu diferente, nos mester durf di dal e stap. Anto, esei esei ta mi mensahe pa boso. Analisá e plannan di maneho, analisá e kontenido, puntra, hasi e preguntanan ku mester wòrdu hasi. Ami ta den e parti tèknis, Ami sigur ta bai ta hopi involukrá ku e parti di infrastruktura, huisvesting, e tipo di kosnan ei, ami ta bai ta dirèkt, dirèkt konektá na eseinan. Pero hasi e preguntanan. Sea krítiko. No bai tras di palabra so, no bai tras di promesa. Ora un hende ta prometé bo ku nan ta bai drecha e kos, kuestioná, kon bo ta bai hasi el? Ki bo ta bai hasi diferente? Esei ta e manera ku nos tin ku bai pak e kos aki an, anto asina so nos por drech'el. Bon, okay. Un feliz 2021 pa boso tur, anto masha danki pa e oportunidad otro. Masha, masha okay. danki, Antonio. Sí. Nos tin Bianca Doodle junto con nos. Sí, Bianca. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon nochi pa tur bosnan na Hulanda y tur nos televidente, teleoyente na Kòrsou. Mi nomber ta Bianca Doodle, anto mi tin 40 aña di edad. Uh, mi ta bai konta dis kòrtiku, mi ke yama bosan tur, by the way, un bon Pasku i uh, alvast tur kos bon pa e aña binidero. Uh, si mi no hay oportunidat di mira bosnan promé ke sí. Uh, bon ya, mi ta bai kòrtiku, mi nòmber ta Bianca Doodle, manera mi a bisa kaba, m'a nase na Hulanda, anto m'a biba na Kòrsou for di mi kuater aña, anto m'a bai skol akinan ku mi diesshete aña m'a bai Hulanda bèk. Anto m'a biba einan mas o menos diesinku añ, anto awor aki mi ta bèk shete añ na Kòrsou. Anto ora bo ta na Kòrsou bo ta bo ta wak rònt di mes bo tin ku kustumbrá bèk kon e kosnan ta bai na Kòrsou keseinan. Anto bo sa bo ta wak rònt bo ta bisa hepa kiko ta pasando bo ta mira ke lugá ta bai atras bo tambe ta kai den e kon bo ta bisa e drive di Kòrsou pero awor aki ke e covid e la manera kos ku Mi di, Hepa, wara, nos ta bayendo den un buraku, anto ta manera kos ku ta, no sa ta kiko a sosodé, kestion m'a mira Luigi van Eijten, anto mi di, no, e kos aki ta e solushon pa Kòrsou. Ke men di e kontenido di e kos ku el a papia di dje, mi di, bo sa, e kos aki ta un alternativa real, kual mi ta kere den dje, ku ta bai ta un oportunidat pa Kòrsou bai mas dilanti, bai en grande, anto ta p'esei mi a pone mi schoudersnan pa bisa no, awor aki mi ta bai, mi ta bai e reto aki. Pasobra normalmente ami no ta un hende di bisa ban politica of algo, pero mi a acerca Luigi y e sobra miembronan di bestuur, anto mi a bisa nan mi ta willing, mi ta willing pa duna tur cu tin di mi banda pa nos ban brinda Kòrsou e oportunidat i pa nos ban dreche, no pa nos, no pa nos, komo ta bisa, pa turista so, pero pa nos mes promé, anto despues pa nos tur por hasi, komo ta bisa, mira e profeit di di Kòrsou ta bon, laga nos bisa bon, próspero manera nan ta bisa. Bianca, abo komo un hende ku a nase na Hulanda, biba na Hulanda, despues bin biba Kòrsou, despues bolbe bai biba Hulanda, despues bolbe bin biba Kòrsou, no? Kon abo ta mira e situashon aktual? Kiko ta e kos ku Luigi a papia òf òf a splika ku a bis a pone ku abo a bisa no, esaki ta e kos ku nos tin mester di dje? Bo sa, Bo por bo sa, splika nos esei? Netty, Lokual ku a touch mi ta ku wak m'a bai Hulanda pa bai studia. Anto ora mi tabata na Hulanda m'a haña oportunidatnan. Pero pa mi a haña oportunidat mi mes mester a kambia. Mi mester a kambia mi mentalidat, mi mester a komo ta bisa pasobra bo ta bo ta bin for Kòrsou tòg kon ku bai bin ku un otro mentalidat, un otro kultura. Anto ora bo ta einan segun ku bo ta bo ta bai dilanti bo ta bisa epa eigenlijk ta bo mes tin ku kambia si bo ke mira kambio. Dus mi tambe mester a hasi hopi kambios pasobra bo tin ku kustumbrá ku e kultura einanan, bo tin ku kustumbrá ku e hendenan nan manera di pensa. Anto op un gegeven moment mi di bo sa Bianca si bo mes ke bai dilanti ta bo mes tin ku dal e stap. Anto ora ku Luigi a menshoná e oportunidatnan anto vooral e oportunidatnan ku lo wòrdu kreá formando parti di Europa pasobra ya ami kon ku bai bin te esei m'a mak mei, m'a biba na Hulanda, m'a mira ku tin oportunidatnan ku ta wòrdu duná dilanti ta abo tin ku kue bo man tene nan, grab nan anto hasi algu ku nan. Anto e kos ei mi di nò, mi ke pa nos tur, tur nos yunan na Kòrsou tambe haña e oportunidat no dor di subi Hulanda bai haña oportunidat òf bai afó pasobra kibanda nan tambe tin yen pais N ta mak uit, pero nos tur mester haña e oportunidat di por forma nos mes, bira grandi. Bo sa kon mi ke men? Mi ta kere bosnan tambe ku a bai biba Hulanda mester a mak me e kambionan ku bo tin ku hasi pasobra bo ta bin fe un isla ta diferente manera, no? Ta otro manera kompará ku na Hulanda. Korekto, korekto. Bianca, awor bo ta bai partisipa na un elekshon, um, promé bia mi ta suponé ku lo bo ta par, forma Promé parti bia. di un partido politi- polítiko, bo ta bai um, forma um, bai un elekshon. Kiko i kon abo lo um, spreek aan e hendenan pa asina nan por vota pa depositá nan Bo sa, voto pa ami ta, abo? ora mi ta papia ku hende rondó di mi, mi ta gewoon uh, pone e factsnan nan dilanti. Uh, mi ta bisa nan vooral, uh, no paso bo conoce mi, bo mester vota pa mi. Mi ta gewoon papia cu hende, e cosnan realistico, puntra nan, haci nan pregunta, anto mi ta bisa nan, uh, manera Antonio bisa, ser critico. Ke men, ora cu un hende bisa bo vota pa mi pasobra mi ta bay soru pa bo tin trabou, of mi ta bay soru pa uh, cosnan word structura, bo tin cu puntra nan vooral con, cu kico, paso hopi bia tur cos ta cay tene lanta na sen. Anto, Awor aki nos ta den un un penario, mi no sa kon mi ku bisa, pero nos mester mester hasi e reformanan ku tin ku bai tuma lugá, anto uh, pa di e manera ei nos bai kuminsá mira lus den futuro. Dus mi ta bisa hendenan, vooral ser krítiko, wak tur kaminda, lesa, anto si bo tin pregunta pa mi, hasi mi nan, Anto um, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, bai, mi ta kom erop terug, laga nos bisa ku, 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 ku feiten, no? No ku um, solamente kontesta di no, nos ta bai hasié, nos ta bai hasié, no. Kosnan real kon nos ta pensa di ban hasi nan. Ok, masha danki Bianca. Javier, bo tin algo di bisa? No, mi tin a yama Bianca danki pa tabata huntu ku nos. Anto awor si um, meneer Bundu ta huntu ku nos, si bo kita bo mic for di mute, nos por skucha bo. Ok. Jerónimo, kaba ahí. Jerónimo, bo ta skucha nos? Segun mi, e no ta skucha nos. El a bole pega. Javier, bo por ban pa Otniel promé, pasobra e tambe a bisa mi ku su verbinding ta masha bon, to ya komo ku awor e ke ta bon, laga nos probechá di dje mesora. Ok, Otniel, Bon kon ta? tardi. Sí, felis tardi Javier i tambe Natalie. Tambe na tur esun ku ta bezig ta volg bosan. Kontentu di ta un bia mas den bosan programa, pa asina nos por elaborá djis un tiki den detayes kiko lo bai sosodé ku nos i tambe e partido. Kon ta bayendo? Tur kos ta bon? Teka Sí, nos nos ta ta bon. bon. Nos ke sa kòw bai ku bo Pasku. No, Pasku a bai tremendo pa mi. Kontentu di esei. Mi ta spera serka bosan tambe, kisas serka bosan friu, serka nos kayente. Pero ya, el a bai, el a move. Sigur. Ok. Kiko Um, lo ta bo palabranan di bon deseo pa e komunidat? Ok, na mi bisa asina ki mi ta desea e pueblo kompleto di Kòrsou, e pueblo ku tantu mi ta stima, tur kos bon, pero pueblo abri bosan wowo, kuminsá skucha tur awor ki kuminsá tende tur hende, anto saka bosan konklushon. Kimikamente ke esei? Yen hende den e dianan aki ta papia hopi kos, insinuá hopi kos. Pero kiko nan por logra? Tur e aña, kiko nan a logra? Nos tin e solushon, komun tin e solushon. Shownan, abri bosan wowo. Ami ta un di esnan pará fuerte, foral pa e grupo grandi di ámtenarnan, pasobra ami a mira otro i mi a mira ku por otro tambe. Ora bo, mi ta biniendo for di un otro isla ku tambe ta outónomo den Reino, pero ora bo wak bon, manera mi a splika bo bia pasa Natalie, verschil hopi grandi. Awor dikon tin verschil? Ta p'esei pueblo tin ku abri nan wowo, no laga e politikonan, e hendenan gaña bosan. Lokual ku nos tin, no no tin outonomia, nos no tin outónomo. Nos ta ban pa algu mion awor aki, nos ta ban pa e kos di bèrdat, nos ta bai pa trato igual. Ta p'esei e pueblo tin ku habri wowo, nan tin ku skucha kiko nos ta papia. Skucha tur otro tambe. Ora bosan skucha nos, ta p'esei tin Google. Tur hende ta buska tur kos riba Google tòg? Buska kiko nos ta papia riba Google, wak si e ta bèrdat si òf no. Anto saka bo konklushon yori. Esei ami ker a bisa e pueblo Natalie ku Javier. Fèrder mi ta deseá nan tur kos bon, felis kambio di aña. Anto ombra yanüari, skucha nos atrobe. Februari, skucha nos atrobe. Anto mart, basha e kos pa nos. Esei ta, esei ta mi palabranan. Bosanta tin pregunta pa mi? Bosanta kier a sa algu? No, laga nos, laga nos gradisí bo awe. Awe ta bira mas kòrtiku pasobra nos tin otro hendenan mas tambe di komun pa nos por a hinka den. Anto sigui bai, modo ku tur hende ta haña chèns di, di, di papia. Un hende a manda bisa mi, Oye, kòrda riba e data ke men di mi ta kome den bandanan. Mester tene kuenta ku esei. Um, Korekto. Otniel, masha danki mes i un felis kambio di aña pa bo. Danki. Igualmente Javier, tur kos bon pa bo. Natalie, tur kos bon pa bo tambe. Danki, Felis dia despues. igualmente. Nos Sí. ta topa Ok. despues. Debero, sí. Bye bye. Puki Alberto. Bosano. Puki ta riba mute. Um, Javier, mi nos bai ku Shaik Omar promé, no? Ku Puki. Ah, Anto nos ta sera ku Puki, toch? Nos ta sera ku Puki, laga nos bai ku Omar promé. Sí. Stand by un rato. Uh, Omar, bo por kita bo telefon for di mute. Okay. Ja, ok. Bai. Saludos, saludos na tur hende, na tur escuchanan. Konta bai, un feliz tarde, un feliz anochi. Uh, mi ta contento de junto cu bo Javier y Natalie. Kom bai, prome bia mi ta mira bo. Great conocer bo. Um, uh, y danki un chance trobe pa mi ta kumbasan. Sí. Bon tardi. Kiko ta bo palabranan di bon deseo pa e dianan di fiesta na e pueblo di Kòrsou? Ok, na e pueblo di Kòrsou mi ta un uh, hopi, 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 hopi bon, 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 kon nos ta yam'el, un yu Kòrsou asina, pasobra por ta hopi biaha nan ta mira mi modèl, mi bisa nan, mi parse yu Kòrsou, pero mi ta un hopi bon yu Kòrsou, mi stima mi Kòrsou, anto mi ta deseá tur un hopi bendishon, hopi forsa pa sigui lucha pa kosnan positivo i. pa nos por habri binti binti unu ku un kompletamente un sfer kompletamente nobo i un sfer kompletamente positivo pa nos por hasi kosnan korekto. Pasobra e kosnan korekto si mi ta sinti hopi falta di dje, anto esei mi ke pa tur hende tinele sigur sigur sigur. Javier, bo ta di mute? Sí, no, mi mic ta di mute, sí. Sí, um, kon aba pasa Pasku den tur esei, uh, Omar? Ok, wak, um, un tiki straño, pasobra eigenlijk ami ta bini di un famia ku tur, uh, dia ku mi, mi tata ku mi mama a fayesé, nan a laga nos, en paz descanse pa nan, nan a bisa mi ku pa por fabor e nan a pidi mi rumannan pa semper nos keda tur dia bintikuater huntu, esaki tabata promé ai nos no tabata huntu pero nos a bai riba un un zoom meeting tur hende a saluda otro etcetera etcetera nos a kome anto ya tur famia na kas e no a bai e no a bai malu mi ta haña el a bai gewoon den bo kas trankilo hopi rustig i mi ta mi ta sinti mi mi ta mi ta sinti ke no a bai malu di he mi mester ta riba kaya no pero nos a nos tur ruman a duna otro manera ya nos a hasiel mas mas mihó ku nos tabata por i asina nos a hasiel i el a bai el a bai bon el a bai trankilo hopi trankilo. Um, nos ta bai drenta aña kaminda ku elekshon ta bai tuma lugá. Bo ta un esnan ku ya pa basta rato komun, keda bo kada ta konosí pa hopi hende. Um, Partido Komun, ki ta palabranan pa nos siguidónan pa otro aña ku Dios ke di elekshon? Um, un kos ta mas importante, hopi di mi koleganan a bis'el i mi ta kere mi dos lidernan sintá ei, mi ta kontentu ku nan ta ei, mi ta kontentu ku ta di huntu ku nan. Um, nos punto ta simpel, skucha, paga bon tinu kiko bo ta bai hasi, anto bin ku algu òf tuma un desishon pa nos tin atrobe e kos korekto. Por ehèmpel, ami ku ta dominá e parti um, di, di gaming ku ku ta masha importante ku mi ta mirando ku nos por traha masha masha cash flow i kupo di trabou pa nos pueblo, cash flow pa kasa di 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 di, di gobièrnu. Um, mi ta kere ku tuma e, e desishon i, i wak bon wak bon ki bo ta hasi i atrobe duna komun un chèns i e sosten i bo ta mira ku Kòrsou lo ta bai ta hopi hopi mas mihó i e paraiso ku nos tur ta sinti ku nos ta riba dje pero eigenlijk en tei. Enton nos ke hasi e paraiso bèk. Ok, ok. Kon lo bo konvensé e hendenan pa basha nan voto pa bo den e aña binidero i Sí? Ablief? No, no, mi no atende bon. Kon lo bo konvensé e hendenan pa basha nan voto pa komun den aña bindidero? Si bo ke ta riba e pais, e paraiso ku nos tur ta deseá di tin, i si bo ke mira e realidat di e bèrdat, anto bo ta tira bo voto pa nos komun, anto bo ta bai mira ku nos lo por hasi hopi kos i nos tin un lider ku um, dos lider, nos eigenlijk pa mi ta dos nan ta, ta, ta Puki ku, ku Luigi, bo ta mira ku e kambio ta bai ta asina grandi ke men di tira bo voto pa nos, anto duna nos e, e oportunidat i lo bo mira mesora. Mesora, mesora lo bo mira kambionan masha masha grandi. Okay. Ok. Masha, masha danki mes. Danki i hopi danki. I danki pa mi tabata huntu ku bosnan. Ok, si. Ciao. Mira, Ciao, ciao. Puki tei, Puki Nos bo tin tei. Jerónimo Guli, nos tin Jerónimo Gulu tambe, lag'e pasa prome. Jerónimo, awor si bo ta skucha nos? Sí, awor sí mi ta skucha bosan. Despensa, mi diskulpa, internet awe Sí, no no, di no sí. remate. No ta tin nada di konekshon. Sí, nos a nota. Kon bai ku Pasku, Jerónimo? Javier, felis Pasku pa bo. Natalie, un placer. Prome bia den bo programa, bo ta presente. Felis Pasku pa bosan. Pasku bai, Javier, trankil. Mi ta un persona ku promé semper semper mi ta gradisí Dios pa bida i salú. Anto ora bo tin bida i salú tur sobrá ta meegenomen. Ke men kosnan por ta malu pero Dios ta duna nos e bendishon di ta na bida tur dia, anto esei ta importante pa ami i mi famia. Sigur sigur. Mi ta kere abo tòg den un forma o otro paso bo ta bo ta dosente tambe anto den e situashon aktual aki kon bo ta mira bèk 2020 pa ku trabou di enseñansa mará na polítika kon kon e aña aki a kana pa bo Gulu? Javier, wak, aña kòrsou 14 di januari 2016. Kasi kasi mi ta bai hasi sinku aña na Kòrsou. Ami por bisa ku a bai hopi bon. Mi ta un persona perseverante, a perseverá den e kasi sinku añanan aki ku mi ta bai kumpli, ku awe mi ta den enseñansa komo meneer di skol, dosente. Mi a mira hopi kos bon, pasobra no ta tur kos ta malu. Mi a mira hopi kos ménos bon tambe ku lo tin ku traha riba dje. Foral e punto di igualdat den enseñansa. Ke men, pa ami mi ta bisa den mi situashon personal, den mi situashon kon ta bisa di loke mi a pasa den e sinku aña aki, era bai hopi bon. Era bai hopi bon, manera mi ta bisa si, tin hopi puntonan ku mester wòrdu ataká i hopi puntonan ku mester wòrdu drechá. Sí, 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 ta sigur. Um, mi ta, mi ta kòrda den programanan aki nan ba, ba menshoná diferente puntonan aki kaba. Kon bo ta mira 2021? Partido Komun, bo ta bai ta riba lista? Kon bo ta bai konvensé bo hendenan pa vota pa bo? Javier, bo sa, um, tin bia den bida, bida ta trese retonan inkomprendibel pa bo. Um, pero un kos mi ta sigur, Dios ta regalá nos e speransa, Dios ta laga, Dios ta regalá nos e tesoro mas grandi ku ta e speransa. Anto e fe ku kosnan lo drecha. Ami den Partido Komun, m'a bisa semper, mi meta ta souiso pa ku deporte, mi meta ta pa ku nos por engrandesé bèk loke ta trata deporte na Kòrsou. E deporte den dies aña a bai hopi atras, anto esei mi ta para p'e. Tur hende ku konosé mi sa mi perseveransha ku mi tin, sa di e background ku mi tin, sa di e tipo di luchadó, e persona luchadó ku mi ta. Anto esei ami lo perkurá p'e i lo lucha dia den dia afó inkansabel pa nos por engrandesé bèk nos desport, nos deporte, pasobra ta nan, ta e deportetistanan ta e embahador di e pais i di e isla aki. Sigur, sigur. Bo palabranan pa nos hendenan ku ta bai di 2021 aki, bo palabranan um, pa nos finalisá ku bo. Bon, manera mi a bisa semper, shonnan, bo ta loke bo ta pensa. Dus, si bo ta pensa positivo, lo bo ta un hende positivo. Ke men laga ku bo pensamentunan bira un sintimentu di positivismo pa tur kos por kana bai bon dilanti. Una bes bo ta asina, tur kos lo bai ta bon. Ta positivo, no lubida, si bo ta bai vota pa komun, vota sin orguyo. Si bo ke, si bo no tin orguyo, lo bo sa ke kosnan lo kana i lo drecha. Danki i un plaser. Ok. Masha danki. Nos kos bon den e aña nobo ku ta bini aki. Chau chau. Danki, masha masha danki mes. Awor si, Puki, unda ku bo? Puki ta skucha nos? Bon. Puki ta pega, no? Pega, si. Bo ta ei? No, e ta pegando aki na esaki aki. Luigi Puki ta manera ku ki ora ku nos huntu kuné. Bo sa ki ta pega Puki ta riba e Facebook henter dia. Toch ku suerte na ta pega. Straño, no? Ah, ja. Ma bisa kaba, kisas si tin ku bai e kompania, anto papia ku nan seriamente wak ta, ta, ta kiko, ta kiko por tin ta tramando paso. Ami por komprondé e situashon di su kaso ei. E kos si ta tuma lugá neta kaminda, kaminda e ta, kaminda. A tuma nota di gobernador su speech pa ku Pasku fin di aña. Abo a tuma nota di esaki? Bo tin un reakshon riba e speech di gobernador? No, pues ami no a haña chèns pa mi tuma nota di e speech di gobernador, bisa bo frankamente. Dor ku mi mes e último dos dianan aki, pues awe i ayera, tabata hopi mas bezig ku mi esfera familiar di mes tambe, ku mi a bisa na komienso, ku tambe mester di mi atenshon i dedikashon. Pues mi ta kere kisas den transkurso di dia di mañana lo mi por tuma nota e ora ei di e speech di señora gobernadora pa loke ta trata e Pasku aki 2020. Kisas abo por simplemente brief mi kòrtiku ta kiko tur por a wòrdu bisá kisas den e kuadro aki. Bo sa, na mi bisa asina aki, gobernador a bisa entre otro ku el di mester a para ketu na tur e kosnan ku a pasa durante di e aña aki, por lo kual ku a hala atenshon ku el a bisa ku e gobièrnu aki a goberná manera mester ta, ku mi palabranan. Usa asina. Enton mi ta kere i nan hopi hende a spanta i hopi reakshon riba e palabranan aki di di gobernadora pasobra ya mi sa te kon leu te kon leu e palabranan aki ta mustra ku e señor ta parti neutral e ori no. No, pero mi a comprende ku ta nan ta skibi e speech p'e si. Si, esei ta bèrdat, pero bo mester skibi un speech neutral si p'e ori no. No, di mes no, ya. No, bo sa, wel Javier, um, si ta e palabranan ei manera bo ta bisa mi tambe ta keda hopi asombrá of straño, pero di mes mi ta reservá te ora uh, mi propio persona tuma uh, nota integral di e speech di señora gobernadora, anto mi ta kere nos ta bin bek riba dje riba rednan sosial of e siguiente entrevista ku nos tin planeá pa otro siman. Mi ta kere kisas esaki ta bon pa ami mes komo lider polítiko di Partido Komun. Si bo hasi pregunta òf bo brinda mi oportunidat mi por elaborá den sinku minüt over di e loke ku señora gobernador a duna komo speech pa Pasku di e aña aki. Si. Bon pa bo wak anto anto duna bo opinion riba dje. Sigur sigur. Ok. Si. Generalmente mes Luigi bo ta satisfecho ku e desaroyonan di e aña aki y yegando te na Pasco ora ki pago cu Partido Comun? No, sigur sigur. Bo bisa bo Javier cu for di 12 di juni, cu ta e prome dia cu ami y Puki a duna contenido na e partido, ta e prome dia tambe cu ami y Puki a sinta cu otro na mesa, practicamente cu nos a topa otro tambe pa prome bia personalmente. Bo pena di imagina, mirando ami cu Puki kere cu ta amigo di semper nos ta, loke ta sinti tambe, mi bisa bo francamente, ta manera como si fuera henter mi bida mi a conoce Puki, pero realidad ta cu ta seis luna cu dos siman mi conoce, anto e loke cu nos a bin ta hiba durante e periodo aki from scratch, anto mi por wak bek na un labor hopi hopi satisfactorio. Tantu di mi persona, mi ta kere por papia di e tambe, e loke ku nos a bin ta desplegá na trabou pa ku Partido Komun, un partido ku a bin bòltu kompletamente e panorama polítiko di Kòrsou, hasi struktura estatal netamente, laga nos bisa, un di e puntonan di agenda di elekshon ku tur partido awor aki ta bezig kuné. P'esei mi ta bisa bo, Ami por wak bek satisfaktoriamente atras riba seis luna i dos siman ku ami ku Eldrin Alberto, ya, ta bin ta desplegá e trabou aki komo lider polítiko i lider di partido di Partido Komun. E ta mi famia, ami ta bisa esei públikamente awor aki, mi ta konsider'é komo un ruman, un ruman grandi, un ruman den polítika sigur. Um, e ta mi colega tambe, e ta mi man drechi. Anto, um, mi ta kere nos por wak atras, riba, sigur, mas ku seis luna di trabou duru. Anto nos ta konsiente ku loke keda nos dilanti ta netamente e parti mas duru ainda, ku ta bai kuminsá sigur un di januari kaminda Partido Komun ta bai drenta den second drive, anto despues ku nos bai drenta den third drive una bes ku nos pasa pre-elekshon. Ke men di mi tin nan konta, mi bisa bo fe kabes Javier, loke a keda nos ta algu menos ku tres luna, pues ta simplemente dos luna ku tres siman. Esei ta loke a keda nos awor aki pa bai p'e. Anto mi ta kere den nomber di Dios Semper Dios nos dilanti bo mesa ku ki ta un um, hudiu konsagrá, ami ta un musulman, mi ta bisa esei públikamente awor aki tambe, uh, konbertí, um, nos tendenan uh, ku ta kere sigur den un Dios, un poder mas grandi, anto nos ta kere tambe ku ta e tin nos netamente riba e kaminda aki ku nos ta, ku pa destino nos mester a topa otro pa nos a yega na un plan ku universo tin pa nos realisá ku e pais aki. Kisas ta esaki ta e último oportunidat ku e pais aki tambe ta bai haña, p'esei nos ta bisa tambe, pueblo, depositá bo konfiansa den lidernan kompletamente nobo, kara nobo, hendenan ku no tin un historia polítiko aktivo ku a sinta komo minister òf parlamentario. ku por a desepshoná bo, engañá bo, ultrahá bo. Ya, esei ta e realidat. Anto sigur hendenan ku kontenido, hendenan ku sa kiko nan ta papia p'e, e plan di maneho di komun ta netamente e solushon, e salbashon real, duradero i sigur ku ta riba papel pa e pueblo mes por mira ku nos no ta simplemente papiando kos, nos no ta simplemente primintiendo kos, no, nos ta bisa bo kiko nos ta bai lucha p'e, anto riba papel e solushon, e salbashon ta butá, el a wòrdu práktikamente inmortalisá pretu riba blanku. Esei ta e realidat di Partido Komun. Mi ta duna Puki awor aki palabra, sigur komo lider di partido i tambe komo man drechi i tambe komo mi famia, mi ruman den politika. Puki, kò bai? Bon, Javier. Bo ta tende mi? Bo ta skucha mi awor? Si, awor si nos ta skucha bo, si. Ah, bon. Ok, na promé lugá, Luigi, bo mes sa, bo ruman ta gradisí bo pa e palabranan tur ku bo a bisa ei. Di kurason. I manera mi a bisa semper ku publik i publikamente mi ta yama bo tambe danki pa a kere den mi i tambe komo persona pa mustra mi di bèrdat ku bo ta duna mi e di dos chèns pa nos ban lucha. I no esei so, pero pa e pueblo komprondé tambe ku nos ta partido ku nos no ta kere solamente den second chèns, pero nos ta kere den di tres, di kuater, di sinku i mas chèns ku ta posibel pa hende por bin dilanti pasobra nos tur ta hende, nos tur ta kometé fayo, pero e ta un akto humano lokual ku bo a hasi i a kere den mi despues ku kasi tur e partidonan di orden bieu a asa bo pa bo por a bai riba nan lista i bo a disidí ku bo ta bai e guera ku mi mes i ku nos kampaña inteligente i e úniko kos ku por a pone esei resultá ta e transparensia ku tin entre nos, nos sa Asta merdia kiko otro ta kome, dje leu e nos ta yega pa nos, pa nos por logra loke nos ta logra huntu. Javier, na mi kuminsá ku bisa bo esaki, Pasku den seno familiar, naturalmente no den tur famia, pasobra esei ta wòrdu impedí mirando ku e situashon aktual ku tin pa ku e Covid 19, pero un bia mas e mensahe ku mi por manda pa e pueblo ta, keda bo trankil, tene speransa, bo por pèrdè tur kos den bo bida, no pèrdè bo speransa, pasobra awe manera mi a bin ta disertá den un post ku mi a manda, Ami personalmente mi no ta kere den tera, mi no ta kere den teritorio, pero mi ta kere den e habitantenan i e pueblo ku ta biba riba kada teritorio i riba kada tera. I no ta interesá mi den ki forma e tera òf e teritorio ta wòrdu atendé òf dirigí tampoko. E ta interesá mi kon felis e pueblo lo ta riba e teritorio of riba e tera. Anto ta esei nos ta bai p'e. Mi no ke pa tin pobresa mas den e pais aki. Mi ta haña sumamente tin ora hipókrita ku manera Esau a bende su bendishon serka su tata Isak pa un plato di kuminda. Anto asina Jakòb a pasa haña e bendishon bira tata di nashonnan. No bende bo plato, no bende bo bendishon pa un plato di kuminda. Wak kiko e realidat ta. Stòp di ta ingenuo. Stòp di wak nos sera kos, papia papia kosnan ku no ta bon. Studia e situashon. Pensa kiko ku bo ke. Saka bo konklushon. Habri bo mente. Votamentu ta un kos hopi serio den un pais, un derecho fundamental sagrado. Pasobra bo voto ta konta pa un pais por bai dilanti. Mi ke pa tur hende sa esaki awe un bia mas. Shownan, Partido Komun ta un partido ku a saka su programa di gobernashon. Abiertamente, transparentemente. Mi ke pa bosan sa un lès chikitu, si Partido Komun sinta mañana no ta nifiká ku e pais a para bira parti di Hulanda. Esei ta un solushon ku ta nos lider polítiko Luigi van Eijten i ami a bin kuné i esunnan ku ta kara nos pa nos yega un solushon e pueblo ta felis. Pa nos yunan por wòrdu desaroyá, pa nos por kompetí riba nivelnan haltu na mundu. Pa abo ku ta puntra kada be kon ta ke kayanan puntra ku infrastruktura ke eseinan fásil, no keda puntra e kon aki, bai wak den nos programa di gobernashon. Ta pueblo ta disidí mañan pa bin un referèndum. Nos ta un partido asina madurá i na tinu ku a traha un produkshon na tinu ku a mira yun otro te ainda bin ku nada. Nos a trese algu pa e pueblo mira ta kon nos tin pensá di bai goberná e pais, pero ku e pensamentu, ku e mira, ku e enfoke kon esaki lo ta si nos ta parti di Hulanda. Awor, mi ta hasi un pregunta, pasobra tin ora mi ta mira hende ingenuo Anto hendenan aki e palabra sa Javier, Natalie bai e palabranan ta pisa. Tin ora hendenan aki mi ta kere mas bien de bes en cuando den bosan programa no trece comun, trece tin ora ta bin duna un splicacion, no bin papia cu hende parti Hulanda di independencia, pero bin papia neutral anto bin purba educa. Shownan, un pais ku no tin sèn, shownan. Ami a tende hende riba Facebook bisa, no ke pa China drenta, pasobra Hulanda sa bon bon. Shownan, ta kiko bo bo ta anto? Bo ta kontra di Hulanda? Shownan, nos no, wak, nos tin un pasaporte no, ku nos nashonalidat ta des. Nos identidat ta yu di Kòrsou. Ya kaba ta un kos straño einan. Pasobra un pais, no, ku ta karga su orguyo, no, tin su identidat tal, anto e tin su nashonalidat tal. Nos tin akinan mas o ménos 160 mil hende. Ken nos ta yama yu di Kòrsou? Awe mi kolega Omar Ayubi a subi anto el a bisa un kos. Anto e kos a touch mi mente. E di ounke mi no parse yu Kòrsou. Ken ta yu Kòrsou shownan? Bisa mi awe. Mi mester pretu pa mi ta yu Kòrsou? Dikon nos no debatnan ku ta wòrdu papiá riba e lugá aki? Dikon nos ta lucha kontra di un kos ku no ta bèrdat? Omar, saludos. Bo sa, bo ruman stima bo. No hasi e pregunta ei nunka mas. Pa nanse aki, pa bai skol aki, pa lucha akinan, pa duna hende trabou. Pa hasi lo máksimo ku bo ta por. Bo ta un judo de pura cepa. Nos tur tin ancestrosnan di otro caminda. Inmigrantenan, sunan ka nanse kinan, ka keda kinan, ku no a bandona e lugar nunca, nos ta yu di Kòrsou. Luigi van Nijte ta un yu di Kòrsou ku a lanta den un bario, un bario normal, un bario humilde, ku a hasi su bèst na skol. E gai ku bo sa na mira ei, el a hasi su bèst na skol, el a studia. Ora el a studia, el a bai, el a bai studia den eksterior, el a bin bèk komo un profeshonal. El a traha, el a kontrolá pais Kòrsou, el a kontrolá pais Hulanda. Den kontrolamentu di pais Kòrsou, ora e ta nota kosnan irregularidatnan ku tabata ta sosodiendo den e pais aki, yun hende no tabata Scucha. Luigi van Nijte dicidi cu e ta tuma su ontslag cu honor. El a bay cuminsa traha riba su mes. Esey ta un. hòmber di karakter, esei ta un hòmber íntegro, esei ta un hòmber ku a bisa ku mi no por sigui mas, e di ku mi puki korupshon den mi kara. Ma pensa un tiki, mas imigashonnan, lugá ta asina mes. No mas ku novèmber otro miembro di konseho di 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 Kontrolaria General, Algemene Reken yama Anthony Weber ta tuma su ontslag. Un ta di hende ka paga nos sèn pa bin den partido. Ta nos ta nos ganta nos ta pone pa bai e guera. Yu no paga nos. Bin bisa bin akinan pa kara nechi anto bo ta vote tracker ke konei. Nos a bin ta pone nos garganta entre mar i marea. Riunan brutu kual nos ta landa ketu bai. Anto ora Luigi a logra, anto ora nos a bai e guera di awor aki te momento ku mi ta bai sali pa mi pueblo. Ki bo sa na mira sinta einan anto? Kiko mester bisa bosnan? Abo ku ta independista, mi ta respetá bo bo posishon. Simplemente mi no ta kere den manera ku bai hasié. Mi ta respetá bo. Dikon bo no ta respetá di nos? Dikon bo ta mustra tur bia kon mahos bo por ekspresá? Na final, nos ruman riba e pais aki, den e pais aki. Shownan, mi ta spera di kurason. M'a pasa den hopi kos. M'a mira kiko ta nifiká suela i tera. Ami sa kiko ta nifiká di tin komo rikesa den bo kas un florin ku 65 sènt. Ami sa kiko ta nifiká yega hinka shete florin di gasolin, sinku elo. Ami sa. Esun ku sa sa tambe. Pero na momento ku mi por a manehá e kos ei, i na momento ku bo demostrá ku kiko ku pasa, mi no ta drenta e otro kaminda robes ei, pasobra mesun kos ku mi a drent'é, anto mi ke bai via dje kaminda bon, hiba un lucha, nos ta yam'el un lucha tenas pa por yega. Pero mustra bo bida, anto bo togra. Con ami ta transparente. Tur hende sa unda mi ta biba, tur hende sa kiko mi ta kore, tur hende sa kon mi ta kome, tur hende sa kua debenan mi tin. Awe mi ke bai bisa boso un kos, pensa bon, pasobra komo komersiante, Komo komersiante, ta bo mester por sa, ta ami mester ta e hòmber ku tin mas miedu pa Hulanda mester bini akinan òf pa nos por ta parti Hulanda. Pero no, mi ta kere ku nos mester tin kosnan na regla i kosnan na òrdu. Anto nos ta ban ta felis. Nos ke keda infelis? Nos ke keda lucha den un outonomia ku ta di gaña gaña? Kon ta posibel? Bosan sa si ku outonomia ku tin na Kòrsou ta un lisensia pa ladron? Ban serio, shownan. Mi awe ami si no ta bai bisa bosan vota. Komun. Awe mi ta bay ban buska informacion. Buska informacion y saca bo conclusion. Te nan mi por bisa abo Javier cu Netty. Masha masha danki mes. Masha masha danki. Mi tin un pregunta pa bosnan dos. Seis luna pasá boso a disidí di laga nos bisa a kuminsá ku e aventura ku a bira algu hopi serio. Ora mi bisa el a bira hopi serio, ta di tur banda kontrinkantenan ta atakando bosnan. Signifiká pa ami den mi bista komo un hende ku ta analisá ku bosnan tin algu ku a pone ku e otronan ta haña ku bosnan ta forma un peliger. Ta dos partido polítiko so mi a mira ta move atraves di añosnan ku tin un, laga nos bisa, struktura hopi bon, un planiashon hopi bon, ku tin efektividat. Un ta un partido ku ya e lider tin hopi aña. den contienda, pero el a cuater aña pasa el a bay eleccion cu su mes partido, esta señora Camelia Römer, y partido par tin trayectoria for di dia cu nan a cuminsa te cu awor, e hendenan aki tin un plan y un maneho strak nan tin pa hiba campaña cu cada bes di nobo duna nan resultadonan. Pero mi mester reconoce awe publicamente cu Partido Comun den seis luna a haci algo cu hopi, hopi cu a, a pesar cu nan tin añosnan den politica, no a haci. Y si mi scucha Luigi awor ey cuenta di eerste rond, tweede rond, derde rond, esey ta nifica cu bo sa plania tur cos caba. Y mi mester ta hopi sincero pa bisa cu esey ta spanta hopi hende. Esei ta spantando hopi hende i ta hopi ta e reakshonnan ku bosan ta bai, ku bosan ta hañando i mi ta kere ku mas bosan lo bai haña. Kon e pueblo lo tin ku prepará pa e second round di Partido Komun? Bon, laga mi kuminsá pa kontestá e pregunta ei. E second round di Partido Komun, mi ta mira poki ta papia, e ta, e ta di mute. E, e second round di Partido Komun ta bai kuminsá manera tiro tira. Pues esei ta enserá un di yanüari 2021. E second round ei ta ku mira riba e pre-elekshon 30 i 31 di yanüari. Pues e kantidat di 788 firmanan ku mi tin mester komo partido pa mi pasa e promé round. E second round ei automáticamente ta bai enserá tambe ku nos mester bai entregá e lista di kandidatonan pa elekshon 21 di yanüari 2020, pero ta bai enserá tambe un kampaña ainda muchu mas intensivo pa loke ku ta trata informashon i konsientisashon di e pueblo di Kòrsou pa loke ku ta trata e solushon ku nos ta presentá. Ya, ta esei ta e realidat pa loke ku ta trata e kampaña e di dos fase aki. Di mes awor aki pa motibunan stratégiko mi no ta bai te den detayes kiko e kampaña ta kome i bebe, pero e ta sí un kampaña muchu mas intensivo ainda pa loke ku ta trata e aserkamentu di netamente e pueblo di Kòrsou tantu riba retnan sosial komo en persona pa loke ku ta trata Partido Komun. No lubidá, Partido Komun ta e promé partido tambe ku un di novèmber a drenta barionan di Kòrsou ku mira pa elekshon 19 di mart 2021. Tambe nos a drenta bario sigur kuater luna promé ku elekshon na moda di papia di kua tambe nos a sigui. Realidat ta ku awor aki tin sierto medidanan ku nos mes tin hopi interogatoria riba motibu di e medidanan aki netamente den un aña pa elekshon, den un trayekto pa elekshon, sigur ku partidonan nobo manera Partido Komun den e kaso aki, pero lógikamente nos ta sigui ku nos kampaña di informashon i di konsientisashon muchu mas intensivo ainda pa nos bai pasa e pre-elekshon 30 i 31 di yanüari. Na e momento ku nos bai pasa esei, un di febrüari e ora ei e di tres fase di e kampaña aki ta bai kuminsá. Pues, pueblo por spera hopi mas tantu ainda di Partido Komun, anto manera mi a mira riba retnan sosialnan ku un komersiante hopi konosí, kisas mi ta su bon amigu òf e konosé mi, te ku e ta sostené mi finansieramente, mi a bisa, mare ta bèrdat, pasobra si lo ta asina, lo mi a bisa bo fe awor aki ku Partido Komun e sosten lo a buta un kampaña na Kòrsou nunka antes bisto. ku práktikamente mi bisa bo ku nos a gana elekshon kaba na modi papia. Pero di mes esei no ta un realidat, pues mi ta bisa tambe tipo di fabulanan asina seka Partido Komun no ta e kaso, ta ku e loke ku nos a bin ta risibí i hopi tambe for di nos propio saku nos a bin ta buta e kampaña aki di seis luna i tres siman ku ta bai kaba 31 di desèmber, anto despues pa e di dos fase kuminsá un di yanüari manera tiru tira. Esei ta loke mi por informá bo. Esaki bo ta ke bin? Mami de, mami de, mami de, riba Facebook oe. Ah, e no bo, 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 e no bo. A menshoná awor a menshoná awor um, um, e medidanan ku tin tumá, anto mi ke bai un tiki den manera mi ta mi keda hasi konsientemente awe, anto públikamente pa mi pa nos hendenan por sigui esaki tambe, pa nos ban steek hand in eigen boezem, anto pa huntu ku bosan dos nos ban evaluá e lunanan ku nos ta hasiendo e programa aki tambe di Kortesia di Partido Komun riba e página Entrevista ku Mi ke puntra bosnan kon bosnan a haña nos servisio den 2020 pa ku boso partido komun di e programa di tur siman. Sa kua di bosan dos ke kontestá? Bon, mi ta kontest'é, anto despues mi ta laga Puki kontest'é. Ami por bisa bo un felisitashon apsoluto, total na abo i Natalie ku sigur kuater luna a bini tur djaweps sin falta esta ku nos kai afó nan boikotiá nos ya nos nan buta nos abou nos a sa di bin sea e siguiente dia òf e siguiente siman bèk. Tambe p'esei mi ta bisa nos ta konsiente kon grandi Bo sa akaparashon ta riba ret sosial bou di e pueblo yu di Kòrsou tantu na Kòrsou i na Hulanda i mi ta kere mas ke esei tambe. Anto p'esei tambe netamente nos a bin ta hasi uso di bosan plataforma pa kuater luna sin stòp tur djaweps. Anto p'esei mi ke felisitá bosnan pasobra bosnan no a laga nos na kaya Anto nos tambe a sa di presentá tur djaweps na su debido momento, na su debido ora. Anto mi ta kere, manera aña bòlta nos por mas spera aun mas e ora ei di Partido Komun sigur riba boso ret entrevista ku Puki. Ok, mas mas masha danki na mi wak Puki su reakshon riba e pregunta aki. Puki kon abo a eksperensiá? Mi ku Puki no a mira otro nunka den nos bida. Mi a konosé Puki via Facebook, mi a konosé Luigi via Facebook, Natalie tambe a konosé bosnan via Mi Facebook. reakshon Sí. Kon bo reakshon ta riba e pregunta ku mi a hasi hoy? Mi pega e fo. Sí, wak. Sí, wak. Pasobra ta hopi kos hendenan ta papia, ta bon pa bo bisa esei tambe. Um, manera Luigi a bisa, mi ta felicita bosnan um, ku bosnan programa. Uh, mi mester bisa tambe, mi no ta duda den nos sistema di duna informashon pa dos motibu. Un di nan, mi mester ta realístiko ku bo ta un riunan masha bruto nos ta tin ku landa den dje. Komprondé? Sigur, señora Natalie tabata ta un di e stroomnan pisá pa nos. Pero e realidad ta, mi ta heli un persona asina eerlijk, ku un dado momento a kuminsá bisa ke ta komprondé ta kiko ta pasando, pasobra Natalie sigur tabata ta un di e stroomnan bastante duro, pero tantu abo komo Natalie a komprondé e kos. Esei ta importante. Komprondé kiko ta pasando, komprondé e materia, that's it. Pasobra yun di bosan dos un pa vota pa nos. Anto no ta esei nos ta bai buska, nos ta purba pa hende komprondé nos. I mi gusta bai riba e partinan aki hopi bia pa pueblo por komprondé e kos fásil. Poko dia nan mi ta papia ku un persona e di, Bo un hende nan aki tanto? Den ki bario nan ta biba? Digo nan si un ta biba. Rotterdam, e otro mi sa precies. E di ku mi, ta na Hulanda e nan aki ta? Mi di, klaro. E di, bo sa kiko hende ke bisa mi? E di, ta p'esei e nan aki ta trankil anto nan kara ta felis asina. Komprendé? Anto e kos ei ta un kos hopi importante. Men di bosnan mi ta kere ku ta na Hulanda, mi ta kere sigur Javier su kurason ta bati p'e isla aki. Natalie tin ons aña einanan ku Javier, pero mi ta kere bosnan tur su kurason ta bati p'e isla aki, pero tin un realidat si. Anto e realidat mi wòrdu papiá. Tin un motibu ku bo san ta einan. Tin un motibu. Ami no ke sa e motibu, pero tin un motibu si bo san ta na Hulanda anto no na Kòrsou. Di tur manera, mi ta mi ta kontentu i satisfecho pasobra ami m'a yega bia un par di bia di mi bida anto m'a siña konosé kiko ta nifiká payaso di sirko di stoplicht. Ane gainan ta para na un stoplicht nan ta hasi koe payaso, ke kos nan ei, algun kenshi, payasonan barata. Anto hopi djesei nan ta subi papia koe kens, pero un kos mi ke bai bisa bosnan, bosnan programa tin silent majority, tin hopi hende ta skucha, nan ta keda ketu. Hopi hende ta skucha i keda ketu, pero di porta tras bosnan no por ni imagina bosnan. Danki pa bosnan programa kon nan ta yama nos bisa nos tremendo tur tur ku komun den 2021. Danki. Danki pa e e palabranan, danki pa e sosten i bosan ta e prome partido ku a a konfia den nos, anto nos tambe ta duna e servisio manera ku bosan nos a palabrá ku bosnan i nos tambe ta kere ku pa próksimo aña nos lo sigui pa duna e servisio aki na Unitur i sigur na Partido Komun ku ta esun ku a kibra e ijs ku nos ta bisa pa loke ta trata e programanan riba Facebook. Un inovashon pasobra normalmente ami ku ta bin for media mi sa kuantu sèn e kos aki ta kosta pa radio, televishonnan, mi sa kuantu sèn un kampaña por kosta. Poko dianan mi ku Netty a haña den nos brievenbus un invoice di un televishon Nos dos a spanta, pero nos a disidí ku nos ta mantené tòg n'e preis agradabel manera nos tin ku bosnan, por ehèmpel, pa asina e otronan tambe ku ke join nos. Anto di kurason mi ta pidi bosnan un danki pa e konfiansa ku bosnan tin den nos di entrevista ku ta ku Netty tin algu di agregá. Ami ta kier a bisa, Ma e konfiansa t'ei, Javier. E Sí, ami ta kier a konfiansa t'ei bisa, pasobra sí. bosnan ta yu di Kòrsou. Anto yu Kòrsou Danki. mester kuminsá konfia otro. Anto no ta seka bosan so nos ta kon kibra eis no. Nos ta kibra eis mas kaminda tambe. Pasobra nos a bin kibra eis. Juist, hopi. Nos ta un partido trendsetter ku mi por bisa bo Javier trankilamente ku seka hopi emisora i tambe riba internet manera seka bosnan nos tabata e partido trendsetter. Anto esei no ta pa broma, esei ta un realidat. Sí, ami ta kere bisa um, um, as, di mi parti tambe masha danki pa e konfiansa depositá den, den, den nos. Danki pa e eis ku bosan por a kibra den entrevista ku tambe na manera e fórmula ku bosan mes ta um, um, bis'é. Mester bisa un partido ku a lanta from scratch, scratch to Eigenlijk un kos hopi poderoso, la ami ta bisa kos manera e ta. Anto mi ta bisa tambe ku um, sigui asina, mi ta admirá bosnan, bosnan manera di tra, bosnan plannan ku bosnan tin papia, hende ta di akuerdo si òf no, pero bosnan ta sali, bosnan ta splika, bosnan ta papia. Tin biaha, mi ta duna mi konseho awor aki den parti di feedback, tin biaha no ta tur bia mester sali papia, no ta tur bia e forma, pero en ieder geval bosnan ta hacié, bosnan ta um, um, laga nos bisa presente, bosnan ta duidelijk, e pueblo sa, niun hende no por draai om mas di komun, ora bo bisa komun, bo, niun hende no por bisa ta kua partido ei. Tur hende sa tin partido komun, anto esei ta masha importante. Mantené bos na union, pasobra awor ei nos tabata tin diferente miembro um, ku a pasa, ku a saludá. Mi a sinti un vibrashon di union. Mantené bos na union, mantené bos na konfiansa bou di otro. E humildad, pasobra locual cu a a resalta den cada miembro cu a pasa ta nan tur a bisa na nan forma, na nan manera, lesa programanan di gobernacion. Yu hende, niun di nan no a bisa lesa comun, vota comun. Nan a splica tur hende pa lesa programanan di gobernacion di tur partido i hasi bo eskoho. E kos ei ta un parti masha, masha importante mes i ta reflehá humildes. Pasobra si bo no ta humilde, bo no por bisa un hende públikamente, anke ku bo ta representá un partido, bo no por bisa un ot, bisa hendenan pa resa programanan di otro partido tambe pa asina nan por evaluá i kompará. Kosnan positivo kisas chikí, kisas otronan no ta kai ariba, pero ami sí a kai ariba i ami ke duna bosnan komo feedback awenochi, komo palabranan tambe di estímulo pa bosnan sigui traha riba nan i sigui bai dilanti i Dios nos ta wak unda e kos lo hiba, ami ta kere ku bosnan tin potenshalnan i bosnan tin ku bai pa nan. Masha masha danki. Masha masha danki Natalie. Danki pa bo palabranan di sosten. Awo, o den final aki mi ke hasi un pregunta tòg. Sí, sorry. Un kos. Mi kier a agrega algo chikitu na lokual ku bo a bisa Natalie. Lokual e palabranan ta ku awendia bo mester ta skerpi, ma sinti ku e palabranan ta palabranan di kurason i neutral naturalmente, pero mi ke pa bo tantu abo komo Javier i e públiko ku ta skucha djis pensa e kos aki. Bisa mi kua partido a lanta den historia ku no a bai ni pre-elekshon ku koalishon ku Partido Nobo ku tur ta batié. Anto nan ta lubidá riba e gobernashon ku no tabata ta bon i forma nan gobernashon. Ta dikon ta bati nos so? Anto ora bo ta bati nos so, bo ta perdiendo strea di nort. Pasobra bo ta mirando un bo tin ku keda di focus di lokual ku bo ta bezig ta hasi. Pasobra komun Gana mañan, mi ta bolbe bisa, Kòrsou no ta bira parti di Hulanda, nos tin bai referèndum pa e pueblo disidí demokratikamente. Pero nan ta buska un kos pa bati komun riba dje p'esei. Pasobra si e pueblo no ke, esaki ta e bon notisia, komun ta rèdi rèdi pa bula den lamai tambe, anto goberná, e plan di gobernashon nos a bin kuné. I komo ta abrí pa traha ku tur partido ku ta kere ku nos mester bai un referèndum. Ok? I manera m'a komprondé tambe di mi bon amigo Julius Coco, ku Julius Coco a bisa ku awor aki no ta e tempu. Julius, mi bon amigo, bo tin rason por ta, pero skucha e parti aki, mi amigo. E ta duro pa bisa, pero ta den doló di pueblo te nan tin politica. Ta den doló di pueblo tin ku bini referendum. Si bo ta sinta warda e ora ei, tur e pueblo ta ready pa bai, anto mi, mi ta puntra mi mes e ora ei, ta fe aña 1954 a pasa un par di referendum kaba, ki dia nos ta ready? Den e kaso aki, nos ta warda trankil si e pueblo ta ready, ku un kondishon, Si bo partido mester sa mas asiento ku nos, mi ta respetá bo. Pero si komun saka mas, sea mi amigo, bo tin ku bai oposishon òf nos no por ta. Pero te nan mi ke yega. Palabranan mester kla i nos ta keda mesun amigo, anto m'a mira tambe ku bo a bisa ku Hopi hende ta sigui bo, No, ruman, mi ta un homber eerlijk, eerlijk. Ta p'esei mes mi a pone un kurason tras di e kos ku bo a disertá, i ta bèrdat. Pero, un biaha mas, shona, 2021, komun t'esun, tur tur ku komun. Ok, ey Shonan, um, eigenlijk mi tin un pregunta mas, mi sa ku net ta bay draai su cara, pasobra ora pasa masha ora bay, pero mi a nota ku bosan a hasi hopi, bosan a duna hopi informashon riba bosan plannan, bosan a duna hopi informashon di kontenido, ki direkshon bosan ke bay, bosan no tin miedu pa e partidonan ku no a hasi esaki ainda bay kohe bosan informashonnan anto bay hunga den nan, anto por ta kambia un punt ku un kòma, presentá algu mas bunita Anto pa esaki bira e próksimo plan pa gobernashon di Kòrsou 2021? No, netamente ta esei ta intenshon ku Partido Komun a bin ta publiká su plan di maneho komo promé uno. Pasobra nos ta bisa, kos bon ta kos di kopia. Si bo kopia nos, ke mende bo mes a aseptá ku nos a bin ku un kos bon. Bo ta komprondé? Anto p'esei nos ta bisa tambe, interes di pais ta riba interes di partido i riba interes di Luigi i Puki. Ke mende si bo ke kopia, kopia. Awor ke nos a komprondé ku mas i mas partido ta bisa bo e laso ku Hulanda, nos ta ban pa un laso mas estrecho ku Hulanda. Imaginá bo! Partido Komun a drenta kontienda polítika, panorama polítiko. Mitar di yüni, awor aki despues seis luna, tur partido polítiko ta bisa bo, nos mester di un laso mas estrecho ku Hulanda. Awor poko poko nan ta bin den e kaya di Partido Komun, pasobra so falta pa nan bisa un bek awor e siguiente stap ku nos tin ku bira munisipio hulandes ku UPG status. Esei so falta awor aki, bo ta komprondé? Pasobra den momento ku mi bisa bo e laso ku Hulanda mester ta mas estrecho, anto mi pregunta ta, kon mas estrecho? Ki kontenido bo ta bai ke? Kon bo ta bai bashia aden? Esei Bo ta e komprondé? kos. Kon mas Ja, estrecho esei ta e punto. Suppose Ke ku men nos di e tin un doló, laso e ku doló, e doló, yu di Kòrsou, poko poko ora e kamber ta sera, Ke spil tambe ta sera rondó dje, e mester ñe ta guli su orguyo, kibra e ego, mat'é, anto aseptá ku e laso estrecho, mas estrecho ku Hulanda ei, no ta bai keda nada otro ku ta esun ku Partido Komun a bisa, ku ta un integrashon den Hulanda pa asina nos drenta Oropa. Pasobra bo sa kiko ta nos problema? Nos ke bai shelu, pero nos no ke pasa via porta kaminda San Pedro ta pará. Anto pa mi drenta shelu di Oropa ei, mi mester pasa via porta di San Pedro ku ta Hulanda. Bo ta komprondé? Esei ta úniko manera ku mi por hasié. Pasobra awor bo ta bai tin grupo ta bisa bo tambe, sí, mi ke bira UPG sin pasa via Hulanda. Anto tipo di fábulanan asina, ya, dado momento bo tin ku gewoon sinta un ratu, hari nan, lag'é sak, anto despues sigui. Pasobra e realidat ta ku bo no por drenta Oropa di nun otro manera ku no ta pa medio di un miembro di Union Europeo. Anto e miembro di Union Europeo ei ta netamente Hulanda, ku ta nos partner mas grandi den Reino Hulandes aki, ku ta e pais eks kolonisador, e pais madre. Esei ta e realidat. Pues poko poko pero sigur tur hende ta bai kuminsá kanta e koro di Partido Komun. Bo a komprondé? E laso mas estrecho ku Hulanda ei, aki tres luna tur ta bai bisa bo, Oropa munisipio hulandes no sa kaba, no sa kaba di partido ku manera un di mart bati nan ta bay bisa bo no ta koy mes. UPG Hulanda. Wak e, kòrda marka mi palabra, awe ta di dos di Pasku 26 di december 2020. Awo, bo sa, Luigi, mi tin ku bisa bo sinceramente ku mi tin ku ègt tene kuenta ku bo, paso abo tur lokual ku bo a bisa a pasa si. Bo a bisa nan lo firma che El a pasa. Nan lo acepta kogo, el a pasa. Nan lo hasi kiko, el a pasa. Dus awor si bo ta bisa mi e parti di UPG aki, mi tin ku tene kuenta ku bo, pasobra di un of otro manera bo tin un informashon semper Ah. adelantá. Anto, ya, nos tin ku duna César loke ta di César si. No, mi ta Nostradamus, mi ta Negrodamus. Hoe keda bisa un kos mas ku no sea dei? Hey, wak, Luigi, Luigi ta un persona, lokual ku mamá ka mi di Luigi ta, ku Luigi ta save the best for last. Pero esaki si mi por bisa bo, bo sa, wak, no pa nada, no pa nada. Skucha esaki, Javier. Abo bin bisa mi, Javier, algu di den media. Mi, mi tin ku skucha bo, brother, pasobra abo bo tin eksperiencia. Si, si, si juffrouw Natalie mester bin puntra, bin bisa mi tokante di entrevista, mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku tende, mi mester skucha. Awor si e kabaron na Oraño ei sinta bisa bo no, mi tabata den lodo no, ei bou ei m'a sinti los tin ki nan to bon ke kere, Dios, kiko bo ke hasi ora ei? Ate ta bisa bo, el a kontrolá e pais aki, el a kontrolá e pais aki, el a kontrolá Hulanda. Nou ja, esei mi kier mi kier mi kier bisa, no ke men di sin mas no tin otro kos. Anto kada bia Luigi ta bisa, prome ku Luigi bini bin splika un kos, no la papia ku nos kaba, la papia ku direktiva, la papia ku nos, ya kaba nos a diskuti e kos den partido. Anto nos tin ku bis'el tin ora, nan mi usa e palabra aki tin ora, lastimamente, Luigi bai hasi bo kos numa, paso ta bèrdat, paso no por otro. Wak, partidonan a bini, eigenlijk no ta lo, pero partidonan a bin bisa, te na final, mi no gusta mete, ami ta Kòrsou mi ta wak, mi no ta wak niun otro isla. Wak, Sint Maarten, nan a bisa Sint Maarten no ta Scapa piña den, pero no, haci politica pa pueblo kere masha cos, pero na final, es, hambo, lastra. Aruba, mesun cos. Mesun cos. Corsou, nos minister presidente a para, prome bia den mi bida mi a tende partido par papia cu hende nos mester cuminsa bira independiente. Mi di Hesu! Sulfura. Ba kue e che, gewoon kambia e che, me ojo, despues kambia e koho. Ke men di kambia un nomber duna be mesun kos. Ke men di e hamburger dor ke nomber ta merikano of ingles, no, bo ta yama e awor aki chanchuyo. Ke men di, mi sa ke men di kambia nomber duna be men hamburger. Ban serio ke kos nashonal. Mi pueblo, bin bay, busca informacion, busca informacion y busca informacion. Y nan mi ke yega awe. Ok, Eishona, laga nos gradisí bosnan inmensamente pa e konfiansa i pa su klaro e programa di awe. Nos ta konta ku bosnan ta ei pa asina aña bòltu nos por sigui duna nos pueblo e informashonnan relashoná ku Partido Komun. Nos ta bai ora ei pa e di dos fase, manera Luigi a bisa mas trempan. E outo ta bai kore un tiki mas duru, ke nos ta warda bosnan riba e plataforma aki tambe. Esnan ku ta sigui nos tambe ta warda bosnan riba e plataforma aki. I mas ku klaro, di kurason mi ke pidi bosnan pa tin un dushi kambio di aña. Laga nos palabrá ficha aki na mesora, ya nos a nansá. Otro siman tambe ya no ta 31, nos ta skip djaweps, anto nos ta bin djasabra. Ki boso ta pensa? Por. Mi a pensa kisas di 31 Of di 30, Ami no ya razón, of tin nos a problema. E único cos cu mi, mi problema ta, no, ami no tin problema. E único problema cu nos tin ta awor aki, ta, no me sa, mane aña batu nos ta manda un carta pa señor Bas Koeiman, wak cu e por benta un cor riba nos pa nos por sigui. Nos a caba. Como debo. Javier. No, laga nos manda dia 30 ori. No, dia 2 30, ta bon. quizás sí, 30. 30 por, ya razón. Sí, sí. Ta razon. A mi ta Sí, haña dia, 30. dio, dia 2 perfecto. Sí, dia 2, wel, bosnan, bosnan por disidí. Sí. Banca Bosnan dia por disidí 2. 2 manera Natalie ta Bon. aconseja. Bon, ora Bon, ya dia sabe 2. dia 2. Ya sabe dia 2, Ok. 4 di tardi sa bosnan, no bojo noche sa nos. Nos ta continua ku próximo programa di Partido Komun. Danki di corazón bes mas y laga nos bisa te otro dia y pasa un dushi cambio di 2020 pa 2021 na Kòrsou i banda. Chau, Masha, chau. masha danki. Masha, masha danki. Yo. Komun! Danki.